Hola, yo soy Cristian Rueda y el día de hoy vamos a tomar auscultación pulmonar. Bueno, pues para esto el paciente tiene que poner los brazos de esta manera para que se le abra la escápula y no interfiera al momento de escuchar. Y vamos a utilizar el estetoscopio. Pues bien. Procedemos, a ver, aquí vamos a diferenciar 6 puntos de auscultación, los 2 puntos ápices, lóbulos medios y lóbulos basales. Escuchamos primero los ápices. Inhala, respira profundo, bota por la boca. Pues bien, una vez que hemos terminado de realizar la auscultación pulmonar, debemos de decir lo que escuchamos. En este caso yo escuché una respiración nítida, una respiración limpia como tal, porque mi paciente está sano. O sea, yo escuché que corresponde a una respiración sana. Muchas gracias. Pues bien, antes de despedirnos yo tengo que decir cuál es la frecuencia pulmonar. Bueno, pues en este caso la frecuencia pulmonar es de 18 respiraciones por minuto. Ya, también una inspiración, la inspiración máxima de una inspiración normal es de máximo de 3 segundos y una expiración normal es de máximo de 2 segundos. Pero una inspiración forzada y una expiración forzada, la inspiración forzada es de máximo de 5 segundos y la expiración forzada es de máximo de 3 a 4 segundos. Ahora bien, ¿cuáles son nuestros volúmenes respiratorios? Pues bien, nuestros volúmenes respiratorios son el volumen corriente, el volumen de reserva inspiratoria, el volumen de reserva expiratoria y el volumen de corriente es la inspiración y la expiración normal, es decir, cuando nosotros respiramos y expiramos normalmente, es decir, ahí entra 500 mililitros de aire a nuestros pulmones y el volumen de reserva inspiratoria es la inspiración forzada. Ya, ahí entra 3000 mililitros de aire a nuestros pulmones y el volumen de reserva expiratoria es la expiración forzada. Ahí botamos nosotros el aire y queda de residuo 1200 mililitros de aire a nuestros pulmones, que es la cantidad de aire que da la forma a nuestros pulmones como tal. Pues bien, ahora vamos a demostrarlo con un ejemplo. Pues bien, la inspiración y la expiración normal sería así. Pero por otra parte, la inspiración y la expiración forzada sería así. Ahora bien, finalmente, ¿cuál es la capacidad respiratoria? Bueno, pues la capacidad respiratoria es la combinación de distintos volúmenes. La capacidad inspiratoria es el volumen corriente más el volumen de reserva inspiratoria. Es decir, entra 3500 mililitros de aire a nuestros pulmones y la capacidad residual frecuente es el volumen de reserva expiratoria más el volumen residual. Y ahora la capacidad residual frecuente es el volumen de reserva expiratoria más el volumen residual Ahí entra a nuestros pulmones 2300 mililitros de aire. Finalmente, ¿cuál es el volumen? ¿Cuál es la capacidad pulmonar que nosotros tenemos? Pues bien, la capacidad pulmonar es la suma de todas las capacidades que habíamos sacado antes, valga la redundancia, y que nuestra capacidad pulmonar es de 5800 mililitros de aire. Gracias.